Zelus domus tuum eque medit me, et opprobria ex prograciunt tibi, cecidebus super me. Salvum me facte, quoniam mi traverunt atque lustre ad anima mea. In fixus sum in libum ravonde, et tales substantia. Zelus domus tuum incipit lamentatio Jeremiae prophete. Commodus sedet sola civitas plena populo. Facta est quasi virua domina gentium. Princeps provinciam facta est sum tributo. Thank you.
et filius hominis tradet. Thank you.
Citazione mea et conturbatus. Oh.
ut in amergo qui nos modo exercet, convetantur et nobis cum exerceantur. Tamen quam diuita sunt ut exerceant, non eos oderimus. Quia in eo cor malus est quis eorum, utrumusque in finem perseveraturus sit ignoramus. Et plerumque cum tibi videris odisse inimicum, fratre modisti et nescis. Diabolus et angeli eus in scripturis sanctis manifestati sunt nobis, quod ad ignem aeternum sint destinati. Judas Iscariot, de cruce.
extendebat ille manus suas ad populum non credentem et contradicentem, et tamen et ipsos expectans dicebat: Pater, in josce illis, quia nesciunt, quid faciunt. Unus ex discipulis, tradat ad
In ocean.
Thank you.
vitaque quicumque manducaverit panem unc vel biberit calicem domini indigne reus erit corporis et sanguinis domini probet autem seipsum homo et sic de pane illo edat et de calice bibat. Qui enim manducat et bibit indigne, iudicium sibi manducat et bibit, non diudicans corpus domini. Ideo inter vos multi infirmi et imbicines, et dormiunt multi. Quod, si nos met ipsos diudicaremus, non utique iudicaremur. Tum iudicamur autem ad domino corripimur, ut non cum hoc mundo damnemur. Itaque, fratres mei, cum convenitis ad manducandum, in vicem expectate. Si quis esurit, domi manducet, ut non in judicium conveniatis. Cetera autem, cum venero disponam. Thank you.
Thank you.
Sacrificium justitiae, oblatio.